Rang fan achuk thai ni maya velai kheno muani ganang yakarna ni belai kheno kutu khungni kok mokole nungma fano puito chana ni kok rei thongrung thongnai rokno khabi singobo habi nai mania tamoba chongoi tongkha tamoba wanchugoi tongkha 33 Donpur Constituency ni batai kaplai engnai BJP ni porom grangjak Pratima Bhowmik tini MLA ni pusno Resign Rwkha Central Union Minister ngino bo haino hai parja yachaknai ni bo kosika tamni bagile MLA ni pus yakarkha yakarnai jatse hingke bachayawi no tongman khamubla tabuk bini o bukcha pusto haino hai 6 month ni bisingono re-election eba kheba upo nirbachon maklai finai sabose finai tabuk sung haino hai KWTAL khai 23 Donpur Constituency o MLA KWTAL man finai sabose ngnai sabo basanai tabuk bo deciding yako salni salton ni bisingono saimana na kha khlayo jotono jani ja party rok decision nai tongkhana baike sabno haino hai thongrung thonglaina ni bagai joba o ongkholaina ni bagai haino hai re-election o applying na ni bagai saitonglaina ni bagai jotono wansolai tongkhana tamni himba tini 23 Donpur Constituency ni kaplai ngnai borom ganangjak Pratima Bhowmik bo bini MLA pusno yakari rwkha khawo chonglai khaw wansukjak sabojani haino hai teisa KWTAL khai kaplai ngnai sabo basanani sujug manphino abono tuino jotono janja party ni borok mancholai tongkhana punjuo kisa khana horo BJP party ni 19 Surilam Constituency o basanai ex Deputy CEM Jisnu Deborma bo phano bachawi manphiro tamni himba bo bachanani sujug mangkhangke bo bachawi kaplai engkhe haino hai Deputy CM ngei mano fia puskangni wansukjangnai kok tei naharmung ungkha 23 Donpur Constituency abo SC seat borok Jisnu Deborma no seat redar no ria abo party seat decide khainai tau bosrai ke declare rejagyako jotono na singlajak mokol chinglajak haino hai KWTAL MLA sabo ungnai ingya abono saimanani bagai Tripura hasteni thongrung thongnai rogo belai kheno thongrung thongnani ringlai suka hani manu tamni himba bufuru tamo thang bufuru sabo boroni biang thang bahai khai sorkaro phaiman abo belai kheno sung mokol bai nubui tongo belai kheno wanama singsa kheno ngei manu aboni bagai sakang mungsa ko kebo sraisa ke sawi rimania tamong ngei thang tamong na tong bahai engnai bomahai tamo engnai ingya sabo kaplai engnai ingya abo jorase kok sanai thangnai election o birodi youth tai Tripura mothani budbaga bagi ingei kachang kheno BJP ni borom ganangjak Pratima Bhowmik kaplai ingmani fia tabuk haino hai BJP kaplai da angno abono nasinglajak Tripura ni LUKU rok saimanani bagi sabo kaplai ingnai ingya hambai horkaham